Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 2. G'uiˬsha k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gu hehnˇ taˍ-oꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Christmas htaꞈ law haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve htaꞈ chaw hpu teˇ hpaˍ Christmas Eve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Christmas Eve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ Christmas awˬ nyi htaꞈ law haꞈ yuˬ-a ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi tehꞈ shawˍ ve yoˬ. December ha pa teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Sweet December tehꞈ k'oˆ leh, Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ ve hk'e le, Christmas htaꞈ law haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ shawˍ ve awˬ hk'aw lo Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh gu shawˍ laˬ ve, yaꞈ nyi lehˬ, awˬ paˇ neˇ lo dawꞈ-a ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve yoˬ. K'o, awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ gu law taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Shawˉ pawˍ Christmas 25 nyi, December 25 nyi Christmas awˬ nyi awˬ pon oˇ ponˬ laˬ ve December teˇ nyi htaˇ kaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ ngaˬ hui gu laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ paˇ neˇ lo dawꞈ la taˍ peuˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tawˍ taˍ ve awˬ hko awˬ k'aw ji lo daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ, awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ, chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu laˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve lehˬ, teˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, Saˍtanˍ ve suh jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ yaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le? Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ nawˇ hpaꞈ tawˇ veuꞈ taˍ ve htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw yaˇ shaˍ guiˬ k'uˉ g'a veuꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tehꞈ k'oˆ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ aˉ poꞈ tawˇ feuˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, teˇ pawˆ miˬguiˬ yaˇ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ awˬ meh k'awꞈ meh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˍ, awˬ haˆ, awˬ hawehˍ k'oˆ lo naˉ Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49, ka naˉ k'awˇ tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ Yuˇdaꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 89 tawehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a kuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 74 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve awˬ pon, Miˇhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, a sho-eˬ htaˇ a shu le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh, Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh, Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ teˇ caˉ te leh Yuˇdaꞈ, Yuˇdaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ caˉ yaꞈ la taˍ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ awˬ pon Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 70 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ haˉ teˇ Maˍriˆ geh lo yawˇ ve Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ca hu la leh paw la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 4 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ chaweh yawˇ yehˇ ve, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e yehˇ ve yawˇ gu taˍ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ te leh, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve, paw la tcuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuh tiˉ meh, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te peuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ k'oꞈ-e ve, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve hk'e, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 10:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ hpawˇ lo hk'a biˇ gu taˍ leh te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ yawˇ hk'aw yawˇ kuiˬ kaˬ teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ ca hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ mawˇ chehˇ G'uiˬsha gu law taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi biˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, nawˬ yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha geh lo ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas htaꞈ dawˇ nawˇ leh pawehˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ gu taˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui g'a gu taˍ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yawˇ paw la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, suh ve htaꞈ g'aˇ leh suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu k'awꞈ teꞈ tu la ve, suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw leh co co taiˍ taiˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu paw la ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to g'a suh kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi awˬ suhˉ k'awꞈ paw la pa taw, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw la tcuh tuˬ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn te ve, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ laˬ ve, Maˍriˆ oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ hu-a ve laˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo k'ai ve, hkehˉ chi teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'ai leh ca na haˉ ve le. Haˉ haˉ ve k'o, ca na la ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, haˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nuˇ hkawꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, nuˇ hkawꞈ hk'aw lo chehˇ-a laˇ k'oˆ tuˬ ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ leh awˬ ha te jawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ tawˆ la ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo gaˬ leh, yehˬ teˇ yehˬ le le ca na leh hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ hk'aw ca na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ pon haˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ te jawˬ te shawˉ a ve kaꞈ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˬ teˇ g'aˇ chaw, Oˇ, cawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ huˉ nehˬ awˬ pon ngaˬ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ hk'aw nawˬ huˉ nehˬ aꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ e sheˍ leh, awˬ ha te ve kaꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ ceuˬ pa k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ ti maˇ cawˬ ve pa taw, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ yuˬ leh g'a paw la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ g'a piˇ tuˬ ve, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paw la tcuh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca ve nyi ma cawˬ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ maˇ g'a, paw la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ, nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ Pawˇluꞈ g'a gu taˍ tuˬ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ ve nyi ma awˬ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve, peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ ve k'aw jaw htaꞈ piˇ tuˬ ve nyi ma shiˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a piˇ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'aw jaw piˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ k'aw jaw hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ chehˇ kuiˬ g'a gu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a gu taˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve nyi ma shiˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 21, 19, 20 awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, bon maˍ paˍ ceh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ kuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, Yeˍsuˆ k'oˍ k'oˆ hkawˇ g'a na ve, yawˇ maˍ laˇ ve g'a na yuˬ ve, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve, yawˇ k'ai k'oˆ k'o k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ ve nyi ma shiˍ, na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ, awˬ shaˍ ve nyi ma shiˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ gu taˍ ve miˬguiˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, heh jaˇ nyi ma heh jaˇ maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma heh jaˇ bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, yaꞈ k'aw hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ ve, haˉ pui de lo ce ve, miˬ shaˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ haˉ pui cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hpawˇ k'o nyi ma maˇ pa pa tehꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo laꞈ shawˍ heuˆ gaˇ ve chi ve heuˆ gaˇ ve chi ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve nyi ma shiˍ maˇ g'a hpehꞈ. Aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve shoꞈ shaꞈ ve dawˇ haˍ ve peuˬ taˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw bon yaˇ hpehꞈ kaꞈ, bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve nyi ma shiˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ yawˇ ce la k'o ngaˬ hui geh yeˬ la ve hk'e, 30 pun 60 pun 100 pun, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a gu law a tuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ hk'a dehꞈ gu law taˍ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo g'oꞈ la htaˇ, 100 pun ve awˬ bon cawˬ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ k'o, paw la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve nyi ma shiˍ, Yeˍsuˆ uˉ peunˍ tuˬ ve k'aw jaw nawˬ ve nyi ma hk'aw g'a teh piˇ tuˬ ve, k'o nyi ma teˇ maˬ yaw k'o nawˬ chi awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ tuˬ pa taw, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve nyi ma shiˍ gu taˍ ve miˬguiˬ hk'e le nawˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, shawˉ pawˍ Christmas htaꞈ ngaˬ hui lawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ gu maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o Christmas awˬ nyi ngaˬ hui gaˬ peuˬ. Hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve maˇ cawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Gu hehnˇ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 25 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a nyi te, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn, hkehˉ caˇ tuˬ ve chaw htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, yawˇ hui ve kanˉ awˬ hk'aw leh kawˆ faiˇ hk'a leh gu shiˆ leh naˍ maˇ keu leh law taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ faiˇ gu shiˆ leh naˍ maˇ keu taˍ ve htaꞈ maˇ te, a yiˇ maˇ taˍ leh law a ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ aˬ, hkehˉ caˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Maˇ gu leh maˇ law taˍ k'o, maˇ gu hehnˇ a k'o, hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui gu hehnˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te laˇ g'a ve nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ pon hk'a dehꞈ gu law taˍ ve, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ naˬ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chehˇ awˬ yanˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu a leh te ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a dehꞈ gu a leh tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te ve k'o, ngaˬ hui Christmas chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ naˍ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh Christmas awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi lawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ca shawˍ k'o, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ hkawꞈ nyi gaˬ ve teˇ pawˆ le le, shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve hk'e le, shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui gu hehnˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Christmas awˬ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve, gu law taˍ ve, gu teh taˍ ve nyi ma shiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ shehˍ hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon bon hkawˇ gu ve, Christmas awˬ nyi awˬ pon gu ve, hk'a gu ve, hk'a hehnˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Christmas awˬ pon ngaˬ hui g'a gu hehnˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ Christmas awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aꞈ mi hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha kaꞈ gu hehnˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˇ taˉ peuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ te shuˉ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a biˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha tuˬ ve, na-e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yeˬ ve, k'ai ve laˬ ve, gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpaˇ lo maˇ biˇ kuiˬ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha hpawˇ lo biˇ jaˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon, shawˉ pawˍ pon hk'a gu hk'a hehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.